san fhómhar, coirce, prátaí agus glasraí, mo chroí istigh ag éisteacht leis na huain ag béiligh. Ní dhéanfaidh mé dearmad go deo den bhliain nach raibh móin ar bith againn mar bhí sé ró-fhliuch. Lá na smuchtán a thug siad air agus anois tá mé ag fágáil slán na cuibhrinn ghlasa agus tabhairt aghaidh ar Ionad na Seandaoine. A Dhia an Bhéidí, fan bomaite go gcuirfidh mé prátaí síos sa talamh, tá tú ag baint na méar domh, na thabhairt duit an deifre. Á, tá mise ag cailleadh radharc na súl. Bí cúramach leis an spád sin. Tá mé! Níl tú. Féach an rud a rinne tú inné. Socraigí síos, Bhéidí, tá tú mar bean mhór leis an spád sin a thabhairt atá an deifre. Tá mo theanga amuigh fá choinne bolgam tae agus tá mé stiúgtha leis an ocras. Agus tá mise ag tarraingt feamnaí ó bhéal m'ainne. Tá an t-am agaibh siar ó dheas. Tabhair gean agus casadh buailte ar a chéile. Níl cead caint ar bith agatsa agus gan cuid ar bith ón ulcer sin de mhac. Seo seo, ná tosaigh arís mar fhéin óg, ní gá lá mhaith air. Ha, dá múinfeadh sé amach as na pócaí iad. Ah, codlaigh mé istigh. Cén t-am atá sé? Cén lá atá sé? Cá bhfuil mé? Dad! Cá bhfuil breakfast? Tá mise i ndiaidh éirí agus níl fry ar bith réidh dom. Tá's agat go maith liomsa, yeah, the móin focal! Arú anocht, tá mé buartha, tá mé buartha, bhí mé ag timireacht ar maidin agus rinne mé dearmad. Is mór an náire duit agus d'athair ag obair ó úc ó dubh. Sé agus tusa caite sa leabaidh! Ah, d'éirigh mé 5 bomaite níos luaithe inniu. Ar lig dó, lig dó, tá sibh ró-chruaidh air. Bhfuil seans ar bith meill a thabhairt do do athair bocht? Tá mise i bhfad ró-réidh le bheith ag obair ar spleoiteán beag mar seo. Tá mise agus Barry. Ó, ná hinis domh go bhfuil tú buailte suas leis an rógaire sin. Ná labhair liomsa fá Barry bréige. An cuimhin leat an buidéal seampú? Head agus Boulders a dhíol sé leatsa? Thiompaigh tú liath thar oíche. Sé agus sé sé a chlog liomsa agus sé an t-am ar gcúl in áit chun tosaigh. Ó dhíolfadh sé gaineamh leis na Harbs. Tá sé ar shiúl, tá sé ar shiúl. Tá sé ar shiúl, tá sé ar shiúl. Cé tá ar shiúl? Arú Feilimí bocht. Ó, Dhia mo shábháil, an raibh an duine bocht ag éalú? Ní raibh, ní raibh. An bhfuil sé ar shiúl ar laetha saoire? Níl, níl, fan bomaite ag tú m'anáil a tharraingt, ná habair ar dhúirt mise é, nó ní maith liomsa cúlchaint, ach tá clann i ndiaidh cur isteach go dtí Ionad na Seandaoine! Ionad na Seandaoine? Sin an trioblóid, rince chonradh, ansin chaith siad isteach é. Sin seanscéal agus margadh, cheannaigh Barry anseo iomlán trealamh. Coinnigh cosa isteach liomsa agus ní rachaidh tú ar bhád contúirte. Fuair sé margadh maith. Is dóiche gur chuir tú ceann trasna air. Tá mé chomh sásta le píobaire. Ó, agus ar chuala tú faoin yen? Cad é seo, a Bhiddy? Ná habair ar dhúirt mise rud ar bith, nó ní maith liomsa cúlchaint, ach tá Frankie Yankee ag talamh faoi na monarchan, maidí te! Maidí te? Sé, maidí te, is fearr duit is níl coinne ar spot. Níl talamh ar bith le díol anseo. Ó, ní bheidh suas leor an airgid. Talamh a mhuintir, ní scarann leis go deo. Anois, sin fear is fiú ceistiú leis. Sé? Cad é? San óstán a dúirt tú? Beidh mé thíos anois, coinnigh súil domh. Cad é seo, a Bhiddy? Níl focal cainte ann. Cad é? Tá Frankie Yankee san óstán. Tá na bonnaí bainte as agus coinnigh súil ar Sheán Óg nó ní thiocfadh leat a bheith suas le Barry sin. B'fhéidir go bhfuil tú ceart. Is fearr domh. Á, bhí an dóigh anseo ar a d'fhág sé an áit bun os cionn. Fan bomaite, níl muid réidh go fóill. Tá siad foscailte! Gastaigí! Gastaigí! Ara, Biddy! Bígí cúramach! Bí cúramach, Biddy! Biddy! Torc agus prátaí! Sicín agus sceallóga! Stáca T-bone agus sceallóga! Torc agus prátaí! Sicín agus sceallóga! Stáca T-bone agus sceallóga! Tá cíocras ormsa fá choinne pláta brúitíní le bainne agus im. Tá seans ag bean ordú a chur isteach mar níl mo dhuine mar a bhí. Tá mé ag iarraidh pláta deas las, las, Los Angeles! Ara Biddy, lasagne atá ann! Nach sin an rud a dúirt mé, Los Angeles! Roistín Los Angeles? Ní hé! Is fada muid a tháinig mo shean, shean, shean athair as an áit seo. Mac Pháidín a bhí air. Ní Mac Pháidín a bhí anseo. D'fhág Paddy Mór Mac Pháidín seo in 1810 agus cha raibh leathphingin ina phóca ach d'imigh sin agus tháinig seo. Rinne mise na milliúin ar mhadaí te. Hmm, fan bomaite, sílim go bhfuil mé gaolta leat. Jessica, tá sé anseo fáilte go romhainn. Tá's agam go bhfuil pócaí domhain agat. Nach mór an sparán atá agat? Ach ní sin sparán, sin designer handbag, cosaint sé €1,000. Cad chuige a bhfuil Gucci scríofa air? Ach ní sin Gucci, sin Gucci. Maise, tá a leathscian acu sin, ach na €1,000 a bhí agamsa. Fan agus gheobhaidh mise ceann duit ar saorchonradh. Coinnigh cosa isteach liomsa agus ní rachaidh tú ar bhád contúirte. Mar tá's agat, tá mé anseo fá choinne a chuirtear talamh fá choinne monarchan, madaí te. Níl talamh ar bith le díol anseo. Sin leans. A Donnchadha, seo an Yank. Tá céim bhreá agatsa, nach bhfuil? Ní bhfuil tú le maith air. Athair, níl mise ag iarraidh mo shaol a chur amú ag slabhraíocht ar an talamh seo cosúil leatsa. Tá mise ag iarraidh an saol mhór a fheiceáil. An talamh mo mhuintir, téann sé go smior ionam, ní scarann leis go deo. Bhuel, muna scarann, tá tú ag scaradh liomsa. Bhuel, más sin luach atá le díol, caithfidh mé cur suas leis, níl neart ort. Frank, céard faoi le díol anseo? Gheobhaidh tú luach maith air, Frank leat. Ó, dhíol mé go léir as seo. Hey, Biddy, nach ort atá an deifre. Ceann mé mo ghainne. Tá sé ar shiúl go Los Angeles. Ar shiúl ag scaipeadh nuacht. Mar síos le mar sin go dtí an ceamara agus tá fáilte romhaibh uilig. Ná déan dearmad domhsa gur tá airgead agat. Beidh cúpla rud a dhéanamh anseo ar dtús, caithfidh an crann sin imeacht agus caithfidh an claí sin a leagadh. Ó, tá's agamsa áit cheann de daoibhse. Beidh lúth millteanach ar Feilimí sibh a fheiceáil. Bhuel, fhad agus tá an anáil ionamsa ní dhíolfar an cuibhreann. Ar Sheán Sheán, cad é tá déanta agat? Cá gcuirfead é seo? Níl tú ag cur áit ar bith é. Tá tig rud mór sa saol stopadh. B'fhearr liomsa an seandóigh. Rud maith a athrú. Rud maith ómós a thabhairt don aois. In ainm Dé, stopaigí, stopaigí, mise ar an talamh, ná cuir an locht uilig ar Sheán Óg, ní raibh an dara suí sa bhuillí agam é a dhíol. Tá margadh déanta! Tusa agus do chuid madaí te! Mo cheann! Mo cheann! Mo cheann! Cé sin? Cá bhfuil tú? Cé tú fhéin? Is mise Tadhg sa Dúchas. Cad é atá de dhíth ort? Fág mé! An cuibhreann, an cuibhreann, smaoitigh ar an chrann uasal sin, smaoitigh ar na síoga i láthair. Ah! Ah! Beidh drochrath ar an té a luann lámh air. Lig domh! Fág mé! Ná díol an talamh sin, beidh sé an-bhróid agus beidh sé an-mhí-ádh. Talamh do mhuintir, talamh do mhuintir, ná díol é, ná díol é. Cá bhfuil mé? Cad a tháinig ort? Dhíol tú an cuibhreann le Frank anseo. Ó, fuair tú sciath airgid air. Ó, shíl mise go raibh do phort seinnte. Shíl mise gur cheil muid tú. Ah, bhí athrú intinne agam. Chuir mise ceist fúthu. Níl mé ag díol an talamh agus tá súil agam go n-aontaíonn tú liom, a Sheáin Óg. Sibhse mo shaoire, sibhse mo shaibhreas. Aontaím leat, tá sibh mo shaibhreas. Ach gheall tú! Ná bí buartha, tá trian talamh le díol ag clann Feilimí. Ah, tá sé soiléir domhsa anois nach bhfuil gnoithe ar bith anseo dúinne. Ach cad faoi na hot dogs? Ah, tar leat abhaile, a deisce, beidh muid ar shiúl. Cá bhfuil mo Gucci? Déan dearmad ar an Gucci.